Right, so this is our pattern 2. Pattern yethu yesibini lena. Ndifuna ke lena siyenze kunye. Andifuna uthetha ndodwa kule game. Ndifuna nawe ube ne-input oyenzayo kule i-pattern endizawuyenza. Ne? Right, sayazi ukuthi siqala apha before we get to the more difficult part. Ne? So, pattern yam nansi. Ndiyenze ndayigqiba off screen. I want you to look at the pattern and then ndifuna undidescribele le pattern. I-pattern enjani. Uba uyayiqaphela ke iyelelene kule ndigqiba uyenza pattern 1, but yahlukile. Khona into eyenza u-pattern 2 abe different to u-pattern 1. Khona, ne? Ndifuna ujonge into yoba uzawukwazi na ukumdescribe u-pattern 2 because yena wahlukile ku-pattern 1. How would we describe this pattern? How would you describe this pattern? Right, so siyabona into yoba yi-pattern yantoni le? Yi-pattern ye-triangles. So siyakwazi ukuthi, andifuna ubhala kakhulu ke, andicothe handwriting. It is a pattern of triangles, ne? Siyazibona i-triangles. Or, what else can we say? It is a growing pattern. But ke ngoku ikhula njani le pattern? Siyakhumbula i-pattern yakwazi ukukhula where part of the shape is added at each stage, okanye when the shape is added at each stage. So in this case, sibona ntoni? Sibona into yobana the whole shape is being added at each stage. Ne? So sizothi, it is a growing pattern where the shape, because yonke la triangle iye i-edwe at each stage, ne? Where the shape is added at each stage, Sayibona umswana, ne? Right, let's do pattern. No, not pattern. Question B. Question B, how to get to the next stage. Picture 1 to picture 2. From picture 2 to picture 3, we add the shape. It's where the shape is added at each stage. Ne? So we add indoni apha. Si add umatshisi abangaki. Pattern 1 ibe nomatshisi abayi-3. Ukhumbule, in order for uba ufumane picture 2, funeka uqale uzobe upicture 1, then wongeze ke ngoku. Andithi? So apha ku-picture 2 kongezwe oomatshisi amangaphi? We need to add 1, 2, 3 more matches because la shape siye siphinde ngobunjalo bayo. So we need to add 3 more matches to get to the next stage or to the next picture. Ne? We need to add 3 more matches. Ne? That's how we get to the next stage. We need to add 3 more matches. Ne? Siye ke ngoku ku-question C. What is the rule? Thini rule kanene? Ndicacisele into yoba u-B no-C bayafana somehow, but asibaphenduli ngendlela efanayo. Ne? So i-rule yethu apha izothi add 3, okanye ungambhala njani, okanye ungathi add 3 ngola hlobo. Ne? That is the rule. Then ke ngoku siphendule u-D wethu. Uzawuthini u-D? Extend the pattern, okanye athi draw the next stage or the next picture, which is going to be picture 4. Xa sizozobe upicture 4, siqale sizobe upicture
3 ewonke andithi so sothi so nange picture 3 wethu. Then we add 3 more matches to get to the next stage andithi. Therefore, in order to complete the picture 4, we need to add enye noho i-triangle ene matches ezi-3. That will be our complete picture 4. Okay, now so we're going to move on to the second part of pattern 2 wethu, ne? Whereby sizofumana i-table. We are going to do the question E or to complete the table below, ne? Right. So apha masiyajonga i-picture and then sibale the number of matches in each picture. So masijonga picture 1. Sithuyela picture 1, nango picture 1. Uno matches abayi 1, 2, 3. So sombhala u3 pha. Then siye ku picture 2, nango picture 2. Uno matches abayi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Matches abayi 6. Uyanibona mosiba ndibala bonke matches aba ku picture 2, not only abanibongezileyo, ne? So masiye ku picture 3, nango picture 3. How many matches? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 matches for picture 3. Picture 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 for picture 4. Ne? Sikhumbule kaloku i-main role yale pattern ibisithini? Ibisithi add 3. That is the main role ka pattern 2. Ne? So le rule yam ke ngoku 3 plus 3 is 6. 6 plus 3 is 9. 9 plus 3 is 12. Meaning for pattern 5 for Payana, noba ndimzobile, noba andimzobanga, I know I need to apply the rule and add 3. Ndifumane bani? Ndifumane u-15. Ndifumane u-15. Ne? Now phaa ku pattern 8 sayazi into yoba ndintsibile u-pattern 6 ndamtsiba no pattern 7. So to get to pattern 8, I need to first calculate pattern 6 no pattern 7, ne? So pattern 6 zambala njani? So thatha u-15 ndi-add u-3 ndifumane ezingaphi? Ezi-18 for pattern 6, ne? Then for pattern 7 ndizawuthatha la 18 ndi-add u-3 which is the rule ndifumane bani? U-21. Then for pattern 8 ndizawuthatha la 21 ka pattern 7 ndi-aplaye i-rule ethi add 3. 10 u-3 wam nisozela nje. Ndizofumana u-24. So pattern 8 uzawuba no-matches abayi 20, abayi 24. Ne? Now for pattern 100. For pattern 100. Andizokwazi ngoku ukwenza pattern 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ndiyotsho ku-100 oko ndisenza ngolu hlobo. That means we need to find ke ngoku our vertical rule. I need to find the vertical rule. Sikhumbule vertical rule yile ithandayo ukuba no-times, ne? Ethanda uba no-times i-vertical rule yam, ne? So my vertical rule le isuka ku-picture number iye ku-number of matches. Ihamba suke ngoku yona i-vertical rule yethu ihamba kanje, ne? So xa sisenza i-vertical rule sithatha i-picture number. What are we going to do to the picture number?
using in number ye-rule yethu, not the operation, to get to the number of matches. So le yintoni? Picture number. Le yintoni? La number ye-rule yethu, and then le yintoni? The number of matches. Ne? So now, what can I do to 1 and 3 so that I get the answer in 3? Khawucinge. Which operation can I use apha that endizosebenzisa u-1 no-3 using la operation ndifumane u-3? Which operation is supposed intoba ingene apha? Sazazi mose operations zethu ku-add, ku-subtract, ku-multiply kunye nabani no-divide. Ngeyiphi i-operation ezawungena apha? Uyangena u-plus, u-add uyangena. 1 plus 3 is not 3, andithi? It is 4. So asimsebenzisa u-add. Uyangena u-subtract pha. 1 subtract 3, asikwazi nokusubtracta u-3 ku-1, andithi? Masijonge u-times. Uyangena u-times. 1 times 3 is 3. Uyangena. Masijonge u-divide. 1 divide by 3. Asikwazi udivide u-3 ngo-1. Asikwazi udivide 1 ngo-3, andithi? So that means kungena bani apha? Kungena u-times. Ne? So u-1 times 3 uyandinika u-3, andithi? Masijonge ke ngoku, anditshintsha i-picture number kunye ne-number of matches. Lo times 3 uyasebenza na? Masijonge apha ku-picture 2. So i-answer ka-picture 2 funeka ibe ngubani? Funeka ibe ngu-6. Masijonge i-rule yethu. 2 times 3, is it 6? Yes. So uyasebenza u-times 3 apha, ne? Singakhange simongezelele, singakhange simfakelelele no-plus bani okanye no-subtract bani, andithi? Masijonge u-pattern 3. Masijonge u-pattern 3. U-pattern 3, oomatshisi bakhe bangaphi? Bayi-9. So using our rule 80 times 3, 3 times 3 is 9. So nalapha i-rule yethu itheni? Iyasebenza. I-rule engubani? Engu-times 3. So i-vertical rule yethu apha ngubani? Ngu-times 3, ngu-times 3, ngu-times 3, ngu-times 3. Andithi? Yiyo ke ngoku le izawusinceda into yoba sikwazi ukufumana oomatshisi baka-picture number 100, because we have tested our rules. Ku-picture 1, ku-picture 2, naku-picture 3. Safumana oomatshisi abatheni? Aba-right. Meaning ke ngoku le rule singayisebenzisa na for any picture number. Izawusinika ntoni? Izawusinika i-answer etheni? E-right. Ne? So 100, which is our picture number, times 3 will give us 300. That is the number of matches for picture 100. Okay, so nansi i-class activity yakho ke that I need you to do for me. So nansi pattern yakho eye-activity. Xa uqala uphendula uzoqala pha. You are first going to describe the pattern for me. Undixelele how to get to the next stage of the pattern. Number C, undixelele what is the rule of the pattern. And then number D, undextendele ngopicture 4 wakho. Ne? After that, uzame ke ngoku ucomplete i-number of matches zakho using the rule of the pattern,
And then figure out picture 100. You know you need to come up with the vertical roll. Vertical roll because I test up picture 1, we test the picture 2, we tested up picture 3. Ukuba iyasebenza vertical roll yakho for these 3 pictures, you know it is correct. Uyisebenzise vertical roll yakho for picture 100 as I have shown you. So I hope uzenzele, and if we are struggling, you can ask questions on the comment section, and also please do post answers zakho kwi comment section. So this brings us to the end of topic yethu geometric patterns. Next time sizokwenza numeric patterns. Enkosi grade 4s for listening to this lesson. I hope izakunceda next time. The next time unikwa geometric pattern, kuthiwe kuwe extend the pattern okanye find the rule of the pattern, uvuye usesitulweni because wena ngoku you know exactly how to do that. I will see you next time as sisenza numeric patterns. Bye.